Ve Pakai, nangman nachate neingailut nau, neilungset nau kidang loupina sang ngei jin. Tu phat jenga jong nangma koma Abba, Hepa tia, nangma kom bel thei ding le nangma vahchoi a, nangma hou thei dinga, hiche lai houbung mite toh kimuto thei le nangma thua kitilkhou kit thei dinga chanvou chanpha neipeh jeh uvin, kakipah uvin namin theng loupi tah kathangvah uvin ahi. Kakipah uve Pakai, naphatna te seithei a, naphatna chang thei a, naphattheina chang thei a, simthei a neikoi nau chung hin loupina le choiatna nangma kapeh uvin ahi ka Pathen. Tu phat in jong nachate mihem a neisem uva, thilse thilpha hethei a neikoi uva, lunggel neipeh ho hi mangcha thei nalai a, lunggel na ngaito theina neipeh ho mangcha thei nalai a, tunia hinkho mang thei a neikoi ho hi nanga kon ahi ti kahet jeh uvin loupina le choiatna nangma kapeh uvin ahi. Hiche lunggel neipeh ho hi ka Pathen, nangma neipeh ho hi thilse jeng gel ding le thilse jenga hinkho mang ding hilouva, hiche lunggel neipeh nauva kona lunggel chihna kanei uva, hichea kona nangma lunglhaina hinkho kaman uva, nangma lungdei a hinkho kaman theina diuva lungthim chihna neipeh ho hi aman them thei dan tamtah vei ana man theng tahih jongleuvin, tuni lha in nangman athah tah in neihoulimpi uvin lang. Hiche lunggel neipeh ho hi kahin manchah uva, nangma houna le nangma lungdei a hinkho manna kanei theina diuvin nangman tuni lha in athutheng, nathutheng in neihoulimpi uvin lang. Ahin sei ding nasonu keima jong chonse kahi bouve, lhinglel kahi bouve Pa. Nangman lungset in neisutheng kit in lang, nathu hi peh a neipeh hitah ngal le, nalungdei bang le naloupina banga kaseidoh theina din nangman kalei kakam kalungthim hin mangchan lang, katahsa hi hin mangcha kit in lang, nathu neipeh hi nangman neiphondohsah kit in, nalungdei bangin naloupina dingin nangman neiphondohsah kit in, neimangcha kit in tin, keima jong nangma khut a kahung kilhan in ahi. Ahin ngai ding nachate jong nangman houlimpi in lang, nathu hi kangaichat bang ule, keiho a ding cheh a kakingaidoh theina diuvin nangman phatthei hin boh tan tin, napanpina ngaicha in, hiche a chu eihung pu ka Pakai Jesu Christa min kahung taovin ahi. Mihem lunggel inei soh kei uvin. Ilunggel u hi ichan geiya hatna, ilunggel nauva kona hi ichan gei na, na loupi atoh thei a, ahilouleh ichan geiya ihinkho hi ahin pui ham ti hi ihet soh kei diu katahsan. Tukum inatohna diu, i inchen semna diu inatohna dinga jong koimacha lunggel a kigel a kingaito a kigong lou hel a lou a chi a, gam gavahna, muchi gamoh tua, gamoh bol ding koimacha in hitobang mi i um diu chu katahsan pon. Iche masang uva, itounauva, ikingaito uva, tukum hi ipi muchi kabol a, ipi lei kabol a, hiche kamuchi tu ding hi iti kabol ding ham. Hoitih ma chu KG, be KG ijat, ahilouleh alu KG ijat, ipi muchi, ipi ijat kabol ding ham ti, itou mun uva, ikihisap, ikingaito soh kei masat uva. Hiche toh chun kitoh chetna lou itih kabol ding ham tia, ivaikon uva lou igavah diu katahsan. Hiche igavah nauva kona chu, hiche toh, ihisap u toh, ikilunggel a ingaito toh kitoh a, na itoh uva, ivaikon uva, ihung che uva, mabana ikalson jing diu hi katahsan. Hiche ilunggel un, hiche ilunggel u thahatna a kona chu, hitia chu ihung kimanchah u hi. Hiche ilunggel u pa hi, athahat dan hi, mihem khat jong chu itobangin hinkho mang hen lang, itobangin kingolsah in hinkho mang hen lang, inchen ding don louvin ju le sa in hinkho mang hen lang hijongle, tun vang kaju donna a kon ngang kating, kathil phalou bolna a konin ngang kating, khan gitlou hinkho kabolna a konin nga tang kate tia, hoitah a mihem khat ahung kigel lhah ahile, hiche akigel lhahna a kona chu na atoh a, ahinkho hung ki, Pathen a dinga ahinkho ahin pe a le, chua chu akigel lhahna a kona chu ahinkho hung kisem khat ahi. Ahin ipi kisei jongle, mihem in ipi, pastor pan ipi sei hen lang kon, asopi, anu, unau, api, apu, anu, apan ipi sei jongle, mihem khat in ama a kona hiche kahinkho manna a konin kikhel tange tia kigel lhahna neilou ahile, ahinkho chu kon ipi sei hen lang ijat vei kitaopi jongle, ama a dinga chu kikhelna tahtah chu, ama a kona kibatdohna chu um theilou. Ahivangin hiche tobang kigel hahna hin nei ding, itobang hinkho hijongle, keima tah kipan tange, hitobang hinkho kaman a kon hin, hiti hin lamjot tange tia, ahung kipat tengle chun kikhelna nei. Mipha khat jong, houin kai jing khat Pathen ging tah a hinkho mang khat jong, ahung kigelsena, ahung kigelsena kinepna hin neilou teng, hitobanga hinkho kaman hi, tia hung kigelsena, ju dong in kating, hiti hin hinkho chavei mang tange ti ta. Ahung kipehset teng, itobangin hinkho pha ana mang jongle, hiche nia alunggel a akipuisah chun, hinkho atopna chu thina damun ajon thei. Ilunggel u hat dan, ilunggel u eipui dan, hichan gei chu ahi. Ahile tuni hin nang le kei ikigel hahna ipi ham ti, iga kigel ding kadeisah. Tukum sunga dinga ikipuisah nau in alunggel u chu. Ikigel hahnau, tukum hiche hi bol ing kati, tukum hitin hinkho mang ing kati tia, ina kigel hahnau chu. Ina kipeh lhahnau, tuni chan geiya, kum bul a pat na tuni chan geiya, February alha akichaina ding ahitan tu jong hi. Hiche chan geiya, ina kigel nau, ina kigel lhahnau a, kona lam ihin jot nau, hinkho ihin man nau a chu, ichan gei kal ison tau ham. Ipi ham ikigel lhahnau chu tuni hin ga kigel in. Ikigel lhahnau a chu idin det u ham, ikigel lhahnau a kona chu lam ihin jot nau a iva mang u ham. Ahilouleh kigel lhahna beihel a hinkho mang ihiu ham. Kigelna, kingaitona neilouva hinkho mang ihiuva ahile, koimacha ilhun lou diu ahi. Nikho che jing nante, lha che jing nante, kum hung lhung nante, ahivangin itohdoh u, ikhantou nau imacha umlou ding. Akum chun, amaimai a hing maimai ding ahin. Anikho maimai che nante, ahivang nang le kei vang, lhunna, bidoi, ibidoi chu ilhun lou ding. Mi inchen khangtou intin, mi sum lona khangtou intin, ahin nang le kei vang kigel lhahna inei louva ahile, isum u jong ipi a iman ham, i inchen jong hoilai a khangtou a hoilai chesuh ham ti hetlou ding. Ahin kigel lhahna inei uva, bidoi inei uva le hiche ibidoi chu hoilai ilhun uva, ibidoi chu ichan geiya eipui ham ti hi tuni lha in athua ilut masang uva iga gel dingin kadeisah. Hiche kigel lhahna ti thupi mangcha ikihoulimna diu ahin, Daniel hinkho a pansanna kihoulim u hitin. Hiche na ding hin Daniel bung 1 chang 8 kahin simdoh nomin, Daniel bung 1 chang 8, Daniel chun lengpa an neh tui tahtah neh a kisuhboh louna ding le ju adon ji chu don a kisuhboh louna dingin apang tai. Hijeh chun Daniel in jong hitobang an neh le ju don a, ama le ama akisuhboh louna din, nukiso ho lamkaipa henga athum tai. Daniel chun lengpa an neh tui tahtah neh a, akisuhboh louna ding le ju adon ji chu don a, kisuhboh louna dingin apang tai. Hijeh chun Daniel in jong hitobang an neh le ju don a, ama le ama akisuhboh louna din, nukiso ho lamkaipa henga athum tai. Athutheng simdoh Pathen in eimalsompiu hen lang. Hiche laiya Daniel hi ikum ijat hiding ham ti hi kahepon. Ahivangin Daniel bung 1 sung chu ivet na ahile, hiche lai hin Nebuchadnezzar lengpan Jerusalem khopi gal a ahin bol a, aman asepai lamkai ho koma asei chu ipi ham, lengpa insunga mi khangdong, amelhoi, aching athem ding, hetna, thil hetkhen themna nei mi, ihil jongle thil hethei mi, melhoi ding, thahat ding, khangdong hiding, akum lhom hiding, lengpa insunga mi hiding. Lengpa insunga mi ti chu ahao tina ahi jeng na. Hitobang khangdong, ahoi lai, ahat lai tah chu hin pui uvin ti chu ahi. Hiche lai hin, hiche lai khanga hi, hiche lai phat lai tah hin Daniel jong hi khangdong cha ahi ti chu phatchehna ahi. Ahile, hiche laiya hi Daniel jong hi Nebuchadnezzar lengpan Jerusalem gal a ahung mat bol a, gal hinga amat lou va jong chun Daniel hi Nebuchadnezzar Babylon gam a gal hinga kikai lou chun ana jaovin. Khangdong cha gal hinga kikai ahin. Hiche laiya hin, lengpa insunga kon ahi. Lengpa insunga kon leng chapa khat in leiset thilha sei din, sum le pai hitahtah, chihna themna hitahtah, neh le chah, sil le chen, ijakai a ijakai chu avat a um ding katahsan pon. Leng lhasam hijongle, lengpa chu hiche lai khanga Nebuchadnezzar lengpan hung Jehoiakim lengpa, apa Jehoiakim lengpa khanga, hiche lengpa insunga chun Jehoiakim hi apa David lengpa, Solomon lengpa bangin alenggam chu thahat hijongle, tunia nang le kei genthei banga hinkho mang din vang katahsan pon. Alengpa, alengcha ahina, leng insung mi ahina chun nom asah teitei ding chu hetsa ahi. Hilaiya leng insunga kona khangdongcha galhinga kikai kiti chu ichan geiya hahsa ding hitam. Hiche lai hin, lengpan ahin matgo keu ahipon, khangdongcha leng insunga kona Nebuchadnezzar lengpan Babylon gamsunga galhinga amatgo keu ahipon. Hiche hin ipi thupeh anei em tile hiche hin, amaho hi lengpa an neh tui tahtah nehsah ding, ju adon ji chu donsah a, table a aneh jing chu nehsah ding, lengpan aneh bangbang chu nehsah ding, adon bangbang adon diu. Babylon mite hetna chihna chu training bol ding. Hiche chu training abol uva, ahung them uva, ahung khantou ding leu, hiche ahetna achihna ho chu Babylon gamsung khantouna aman diu ti hi ahi. Hiche lai hin Daniel dingin ichan geiyin ahahsa tadem? Nang le kei hile hen ichan geiyin ahahsa tadem? Ihetna, ichihna, ithepna, ibol theina khat, igalmite phattheina ding, igalmite khantouna dinga manchah ding kiti chu ichan geiya hah ding hitam. Lengpa insunga kon, nomsa tah insunga kona hung kimang, hung kipui a, galhinga hung kipui. Tu jengin jong galhinga eikiman hen lang le, igalmite khutna kiumna chun, koiham galmite mana neh le chah nehkhompi ding, table khatna an luikhompi a, neh le chah nehkhompi ding, ineh nehpeh ding kiti chu nang le kei jongle hin ibol lou ding ahi. Ahilou jongle, nang le kei jong galhinga eikiman hen lang hile, eikimatna, igalmite khutna iumna chun, itobang bu kaneh a, itobang me kaneh ding ham, me kamu a, bu kamu ding hinam ti iboinau hi ding ahi. Kahin ding ham, kathi ding ham? Min itobanga eivoh ding ham? Itobang muna eikikoi ding ham ti chu ahi. Ahivangin Daniel le aloiho vang hin ahin man uvin, lengpa insunga, leng inpi a aum uvin. Lengpan aneh neh, aneh ding, adon don, adon diu ti order ahung kiso in, Daniel le aloiho kile, nang le kei hi Daniel le aloiho lah a hiche dinmuna jao hile hen, ichan ipi lung igel dem? I in a bu tui tahtah ineh ding hin kidalha a, hilai gam a igalmite khutna kel le dangchah thoh a hinkho mang dinga ikigel jing laitah a, lengpan kaneh neh naneh ding, kadon don nadon ding ahi ati hi, ichan geiya kipa le thanopna inei diu ham? Nang le kei hile hen ipi lunggel inei dem? Kei vang vang hileng, gel kathoh ding ham, dangchah kathoh ding ham tia kakigel laiya, hichan gam kahin jotna a jong hibang kalal a, kagilkel a, kadangchah a. Tua hilai kahung lhun a, hiche lai gamsung kahung lhun a, lengpan aneh neh neh ding le adon don don dinga eikoi hi Pathen in eingailutna jal ahi kati maithei. Pathen in eingailutna jal ahi tin kating, kaneh a kadon jeng maithei. Ahivangin Daniel in hiche chu agel pon. Lengpa an neh neh ding jong anom pon, lengpa adon ding jong anom pon. Galhinga hung kiman a, hiche laiya lengpa an neh, aneh ding le adon ding don, adon don, adon ding ahung kisei hin, Daniel hi kingaito hen lang hile, hiche lai lengpa inpi sunga hung kipuilutna, nomsa tah a hinkho aman a, aneh neh neh a, adon don don ding, hitobang chanvo chanpha, agalmite khutna aumna chanvo chanpha achanna ahi. Lengpa thupeh, Sepai lamkaipa thupeh jong hilou, lengpa thupeh hi kanel kalah ahile, kachunga itobang gotmun chang ding ham ti chu ahet mama ding katahsan. Hiche laiya lengpa thupeh anel kal ding ahi. Leng inpi a nomsa tah a hinkho aman a, hichea kona chu sol le kol a hinkho aman ding ham, ahilouleh ahinkho achan ding ham, hiche teni khat penpen ahi ding chu katahsan. Ahivangin Daniel in lengpa an neh tui tahtah neh a kisuhboh louna ding chun apang in. Kathi ding hijongle thing kating, sona katoh ding hijongle tong ing kati tin, lengpa an neh le adon ji ho don a kisuhboh louna ding chu apang in. Tunin nang le kei in ihinkho man dan ipi ham? Ikom ivel a, ijep ivei a miten itobang hinkho aman a, itobang a lhepna imu ham? I inchen semna chu itobang hija, sum le pai iholna itobang hia, ilamlhahna itobang ham? Ikom ivel a ho hinkho man dan dan a ikipuisah ham? Ahilouleh hiche kabol a ahile, keiman jeh a Pathen min kasuhboimo, ka Pathen min kaselmang hita hi, ikigeldoh kham? Inehna ding hihen lang, isum muna ding hihen lang, ithusei ding hihen lang, ilasah ding hihen lang, ilamjotna hijongle, i inchen khantouna ding hijongle, hiche ibolna a kona chu Pathen lunglhai louna, Pathen min kiselna, Pathen loupi kiphondoh louna ding ijat vei dinmun ito kha a. Hiche lai dinmun a chu nang le kei itobang a respond ibol ham ti hi ga ngaito diuvin kadeisah. Daniel chapang cha ahin, apenna agamsung, Israel gamsung jong ahipon. Babylon gamsunga galhinga hung kikai a, hiche galhinga hung kikai a, kel le dangchah thoh dinga aum laitah a, lengpan aneh neh neh ding, adon don don dinga order asoh ahi. Kathi jongle thing kating, sona katoh jongle tong ing kati tia Pathen loupina, ahilouleh Pathen lungdei louva, lengpa aneh ji le adon ji ho adon sangin, anche le tui maimai hijongle, hiche lheng jong e tin apang in. Hichan geiya chun Pathen a dinga pang ngam, Pathen chate ihiu hinam ti hi tunin iga kihol diuvin kadeisah. Hiche laiya dinga, Jesu Christa dingin dingin kating, Jesu Christa dingin hingtang kati ta, ikigel lhah nau chu ichan gei kal hin sonpi uva, ichan gei lam ihin jotpi uvam ti hi tuni lhang kigel u hitin. Jesu Christa dinga hinna inei nauva, hinna inei niuva, ikipeh lhah nau chu tuni chana hi, ihin kalson nauva, hoilai ilhunpi u hitam? Ju le sa neh ding ahung kiti a, nom pai a hinkho iman u ham? Ahilouleh, Jesu Christa ding kathi jongle thing kating, gentheina kathoh jongle thoh tang kati ta, khatvei beh, nivei beh, thumvei beh, pan ilah kha tauvam ti kigel dingin kadeisah. Itobang hinkho hijongle, ineh nau hen lang, idon nau hen lang, isum hol nau hen lang, i-inchen sem nau hen lang, ichate ikhoukhah nau hijongle, Pathen loupina din gentheina hahsat hen lang, noise le musit kachan nei ding hijongle, hiche chun thoh tange tia pan ilah kha uvem, ti hi ga kigel diuvin kadeisah. Hiche ahin, Daniel le aloi ho chu Babylon te hetna chihna maimai a khantousah ding ahipon. Amahon alungthim uva kona Israel mi ahinau ahaina diu. Hiche ahai ding leu chun, amin ho jong hi Israel mina konin, Babylon mina akhel diu. Daniel jong Belteshazzar tin akhel diu. Achon dan, akivon dan, ima jouse chu Israel mi ahinau chu, alungthim ahinauva kona chu paidoh a um a. Babylon mi ahinau, a culture ho chu adapt bolsah ding, kisansah ding, hichea chu khum dim ding ti. Ilennau leiset jong hi chonset, ijahna jong chonset thil jeng, imitna imu jong chonset, iseidoh jong chonset, ahi ilungthim uva ivop u chu, Christa ivop lou uva le ikom ivel hi chonsetna, thil gilou jeng dimset ahi. Hiche ho hi, ithil mu ho, ija ho, isei jing ho, Hiche ho hi ikipui mangsah uva, ilungthim uva kona Jesu Christa Pathen thu hi akilahdoh tengle ilungthim uva leiset thu jeng, leiset na phatchomna ji jeng, haosatna ji jeng in ilungthim u hi ado ding ahile, leiset thil in eipui mang diu. Hijeh hin, tuni ilungthim u pui, ilungthim uva ivop mu chu ipi ham? Leiset thil jeng le khantouna jeng, phattheina ding le leiset na phatna ding, phatchomna ding jeng boipi ihiu ham? Ahilouleh, ilungthim uva chu ipi thu ivop u ham? Niseh a houin ihung kainau, ithujahnau, Pathen thu hi ivop jing u hinam ti hi tunin kikhol u hite. Hiche Pathen thu hi ilungthim uva ivop lou uva ahile, ikom ivel uva, initina ikimanchahna diu, inehna diu, idonna diu, iinchenna diuva, thil isum holna diuva ikimanchahnau, leiset thil ho hin, ikom uvel uva thil ho hin, eihin puimang kha diu hi kichat um ahi. Hijeh hin tunin ilungthim a ivop chu ipi ham? Pathen thu vop ihi ham, leiset thil vop ihi ham? Leiset thil vop ihile, leiset thil phatchomna ding jenga ikingai, ikimanchah diu, ikiseimo diu, ikisinsah diu ahi. Ahin Pathen thu vop ihiu le vang, i-inchenna, isumholna, ichate, ikhoukhah-nau, inatohnauva jong, hichea kona itile Pathen loupina kiphongdoh ding ham? Hiche hi kabol le Pathen lunglhailouna hiding ham ti kichatna lungthim ivop diu katahsan. Hijeh hin, tunin ilungthim uva ivop u chu ipi ham? Ikigel lhahnau chu ipi ham? Daniel in lengpa an neh tui tahtah neh a kisuhboh louna dingin apang. Hiche ni 10 sunga anche maimai le tui maimai ne dinga hung kigel lhah ahi. Ahin nehseh le, hiche kigel lhahna hin apangin, Nukiso lamkaipa koma aseiyin, Nukiso lamkaipan jong anoppi in, jingkah nilhah seh le, abu neh ding seh u le, a table uva hung kilui ve intin, aloiho table a ipi kikoi ham ve hen lang le, phat tamtah veipi, amit a mitlhi pot hih jongle, alungthim a alhi apot jing ding katahsan. Hiche akigel lhah nia patna, anche maimai le tui maimai don ing kating, Pathen loupina ding hile pang nge tia pat hin, aloite table avet le, aduchat ding katahsan in. Aloite table avet le, a in a aum laiya, a in a itobang me ania, itobang bu ania, itobang a hinkho aman ham ti alhangai ding katahsan. Nidanga aduchat sangin, hiche kigel lhah a patna, hiche kigel lhah a patna, aloite table a ju le sa kidon, kilui ho, an neh, an bu le me tui tahtah kilui ho, aduchat be ding katahsan. Ajeh chu mihem in thilse a konin thilpha bol ing kating, hitange tia ikigel lhah chu, nidanga ingaichat ilhangai sanga, ikigel lhah nia patna thilse ingaichatna chu khang jeng ahi. Hijeh hin ikigel lhahnau chu ipi ham? Ikigel lhahnauva kona hitobang duchatna, ngaichatna, hiche kaju nehna ahiloule kakhaini nehna, kaberi chepna a konin ngang kating, sum kaholna phalouna a konin ngang kating, kachate kasinna, kakhoukhahna phalouna a konin ngang kating, hitobang lamdihlou kajotna a konin ngang kati tia ikigel lhah niuva kona chu lhepna lhan cheh ding katahsan. Hiche lhepna to dinga chu ikigot lou uva, hiche lhepna hi kakigel lhahna hiche hi, kaneh phalou hi ngang kating, kadon phalou hi ngang kating, kaumchan phalou hi ngang kating, Pathen a dingin hing tang kati, hiche hi itobang hahsat sa jongleng, Pathen lungdeilou hijeh in kangah ding hitai tia ikigel lhah uva ipan tuntun lou le, hichea chu koimacha ajou ding iumpoi. Hijeh hin, ikigel lhahnau chu ipi ham? Daniel in, hiche anche maimai le tui maimai don dinga hinkho ahin mana, aloite table avet le, agilkel chat, aduchat jing ding. A in a itobang me ania, itobanga hinkho mana, itobang bu le me ane ham? Itobanga anu insung min ngailutna neitah, boi, bu hung nen, hiche kasempeh e, Tunin hiche kaduh e, henu hiche kaduh e, hiche neisempeh in. Hiche chu kane nom e tia asei jing ho ageldoh ding. Hiche lai muna aduhchat angaichat jong mu theilou. Aneh nom jongle hiche laiya lengpan aneh dinga apeh ho jong aneh kit lou chu ichan geiya hahsa hita. Tuni nang le kei jong kigel lhah na ipi ham? Ikigel lhahna a kona chu ichan geiya hinkho iman a ichan geiya lam ijot nam? Hiche lai ikigel lhahna chu ikipuisah ding ahile, idin detchah keu angai. Hiche ahin Pathen in Daniel anche le tui maimai chu phatthei abohpeh in, aloi ho sangin hetna chihna apeh in, lolhinna apeh in. Daniel bung 1 chang 17 a chun hin simin katin. Daniel bung 1 chang 17. Hiche in gollhang li Daniel le agolte chu Pathen in thepna apen, lekha jouse athem uvin, chihna ijakai jong, chihna ijakai jong abukipsah tai. Daniel chu themgao thilmu hetkhenna jong thepna aneije, mangletheina jong athemdoh tai. Ni 10 sunga hi tui le anche maimai aneh ahi. Ahivangin Pathen in phatthei abohna chu thepna apen, lekha jouse athemin, chihna ijakai jong abukipsah tai. Daniel chu themgao thilmu theina, hetkhenna jong thepna aneijin, mangletheina jong aneiyin. Hiche chungchona jong chun, khotna kijih koiman asimdoh thei hilou. Khotna kijih jong chu aledoh theina, asimdoh theina Pathen in chihna ape. Nebuchadnezzar lengpa mang, aki-im mangsa, amang neipan jong ahet talou hel, amang neipan jong ahet talou, aki-im mangsa jeng jong Pathen in ahetdoh theina le aledoh theina chihna ape. Hichan geiya chun Pathen in phattheina le malsomna aboh. Tunin nang le kei jong Pathen a dinga ikigel lhahna chu ipi ham? Hichan geiya kigel lhahna. Daniel thi hichan gei phattheina channa hi lengpa an neh ho aneh louna ding, ju adon ji ho adon a, hiche aneh maimai chun atahsa damtheina, atahsa phattheina ding hilouvin, atahsa damthei lengpa a konin hiche neh ho hi nehsah in katin, kadon ho hi donsah leng, amaho hi hung phauvin tin, hung damthei uvin tin, alekha simnauva jong hung themthei uvin te ti chu lengpa gon ahi. Ahivangin Daniel in hiche lengpa neh ho hi kaneh ahile, Bible a vang akijih pon, commentary in aseina chun ipi ham tile, ipi dinga Daniel hin lengpa an neh ho aneh lou ham tia kahol lai in, hiche an neh ho hi lengpa, Nebuchadnezzar lengpan aneh ho hi ama Pathen, Babylon pathen ho koma kikatdoh ahi jeh in ahi. Daniel in hiche aneh a ahile, ama akisuhboh ding, atahsa kisuhboh ding adeilou jeh in chu hiche an neh ho hi aneh lou ahi. Tunin ineh idon u, isum holnau, ilamjotnau, ipi chun eiho hinkho hi asuhboh a, ipi ihin, ipi ibolnau, ipi iseinau, ipi ivetnau, itobanga hinkho iman uva, hiche ineh idon ho, inatoh ho, ilamjot ho chun, ipi chun ihinkho hi asuhboh ham? Hiche ihinkho asuhbohna ho chun Pathen loupina eimusah lou ahi. Hijeh chun tunin Daniel in hiche ahinkho suhboh thei hoa konin akitimin, gentheina hahsatna ijat aum vangin, hiche hoa kon chun akitim galkai in, akitimin, mihemte vet din anche maimai le tui maimai ahin, ahivangin Pathen in hiche chu phatthei abohpeh in, adang ho sangsangin melhoi penin apang uvin, aching penin apang uvin, athem penin apang uvin, ahin Daniel Pathen in aki-im mangsa jong ledoh theina ape. Pathen a dinga ihinkho thengmang ingei ta ikigel lou le, noma vang hinkho iman lou ding. Hahsatna, lhepna, gentheina ithoh diu ahi. Ahin hiche chu ijo uva ahile, Pathen in Daniel hichan geiya chu phattheina abol, nang le kei jong eiboh ding ahi. Hijeh chun, tuni hin, nang le kei, ina kigel lhahnau Pathen a dingin hinkho mangtah ngeita ikigel lhahnau chu ipi ham? Ihinkho kigel lha lou lai ihiuva ahile, Ihinkho, inehnau, idonnau, i-inchen semnau, isum le pai holnau, ilamjotnau, hoilai chun ipi ibolnau a chun ihinkho hi asuhboh ham? Hiche asuhbohna ho a kon chun kigel hao hitin, Pathen lungdei in hinkho mang leu hen. Ilosap, losam ikisahnau kom, hatlou ikisahnau kom, genthei ikisahnau kom um ding ahi. Hijongle atopna chu Pathen in ama a dinga eipan teng leu, aman eiho phatthei hin boh teng leu, Daniel phatthei aboh banga lolhinna apeh a, ajona gam 120 a athum channa a vaihom a apansah bangin, nang le kei jong Pathen a din hinkho theng mangin katin, ama a din hinkho mangtang kati ta, ikigel lhah phot phot uva, ikipeh lhah phot phot uva, ihin phot phot uva, lampi ijot phot phot uva, Pathen a dinga ihin popo uva le Pathen in phatthei eiboh diu ahi ti ikitilkhou nom uvin. Akigel lhate jong, ilamjotnauva hoilai iphah u ham? Hichea kon chun hatjo be cheh ilhun theina diuvin Pathen in phatthei eiboh hen lang. Akigel lhalou laite jong, i Pathen a dinga thenlouna hinkho imannauva konin, ikigel lhah theina diu, ikihetdoh theina diuvin Pathen in chihna eipeu hen lang. Ikigel lhah theina diuvin Pathen in thahatna eipeu hen lang. Hiche ikigel lhahnauva kona chun Pathen in aloupina, alenjo le ahatjo, achungnung jo eimusah u hen ti chu tuni lha Daniel hinkhoa kona ikitilkhou nomnau hen lang. Pathen in eiho jouse a dingin phatthei eibohpi tauhen.